Golf Channel and the LPGA Tour proudly present the season-long race to the CME Globe. From Paradise Island in the Bahamas, first round coverage of the Pure Silk Bahamas LPGA Classic. LPGA Tour ก็เดินทางมาถึ The ง second รายการ stop ที่ in the 2 ของฤดูกาลแล้วนะครับ 2015 calendar year for the LPGA เราก็อยู่ Tour ที่เกาะ brings us to Paradise Paradise, Island third นะครับ year for this Pure Silk Bahamas ก็ LPGA แข่งขันรา Classic ยการ Pure on Silk Paradise Bahamas Island, not LPGA too far Classic away เป็น from the ปีที่ Atlantis 3แล้วนะครับ Resort. You'll find the Ocean Club Golf แล้วก็อยู่ที่ Course, 3 originally a Ocean Dick Club Golf Wilson Course ครับ design. Dick Wilson Tom ออกแบบ Weisskopf นะครับ came แต่ here ว่า and Tom Weisskopf renovated the entire มา course อ in อก 2000, มา opening up ทำ more ดี of ไซ the น์ property นะครับในปี to the elements, ทั้ง very สนาม much เลยนะครับ exposed to the water on both sides. The Atlantic on one side, Nassau Harbor on the other. It'll be a challenge, especially when the wind is up, and that is the โดยเฉพาะ case. เวลาลมแรงครับท่านผู้ชมครับ Steady ส at นาม about อยู่ติด 15 กับ miles an hour, gusting even เรียก more ว่า today. มหา Whit สมุทร Watson, แอตแลนติก Judy เลย Rankin นะครับ with you. Early highlights. Sandra Gall, this at the short par 4 8th. ที่หลุมพาสีสั้น Yeah, just 310 yards and one of the easier holes on the golf 310 course หลา in the นะครับ early นี่คือ going today. หลุมที่ทำคะแนนง่ายที่สุดหลุมหนึ่งใน Off ส to a นาม nice นะครับ start. She'd make that birdie at the 8th. At 11, former world number 1 in B Park at 2 under. ของโลกครับอินดีพาร์ค Par 5, not reachable, but วันนี้ตี2 ออนได้ยากหน่อย just over the bunker there. Beautiful shot. ตีโยนเข้ามา She'd make ได้เลยครับ that. There are 3 par 5s on the back 9 on ถ้าหลุ this มหลัง golf มี course. A par พา 73. 3 หลุมนะครับ This ส is นาม one of them. พา Gall at 11. 73และนี่ก็คือ1 ใน 3นะครับ She'd make that, get to ขึ้นมา 5 under par. ทำให้คะแนนขยับขึ้นมาเป็น5ได้ผ่าน And then coming right back is in B Park. แล้วมาดูอินดีพาร์คครับที่หลุม 13 At พา 13 4หลุมนี้หลุมสวยนะครับ This is a short hole, but I think a really good hole, a beautifully designed hole. ออกแบบได้สวยงามนะครับ Not so ล้อมรอบไป difficult ด้วย today, though, if you drive the ball well. Brooke Pancake off to a very hot start today. 6 under through her first 7 holes, and then reeled off 9 straight pars to remain at 6 under. There is Gall and Park, 1 and 2 shots back respectively. Handful of players, including Munoz and Gulbis at -4, Jarena Pillar at 3 under par, Catherine Kirk at -1. Anything in red numbers with the way the wind is blowing today is a very good score. You have to wonder about the afternoon wave versus the morning wave if things continue this way. นี่คือรอบ It เช้า stayed นะค pretty รับ consistent so far, but it was blowing quite early. ลมยังแรงแบบนี้ก็อาจจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการทำแข่งกอล์ฟเหมือนกันครับ You will see players sometimes widen their stance to just be a little bit more still in this kind of wind. I'm not quite sure it's that velocity yet, but it's getting สถาน close. การณ์แบบนี้มักจะยืนกว้างขึ้นนะครับเวลาพัด Well, with that, it'll be 10 straight pars for Pancake. Again, 6 under in her first 7 holes today. แรกนะครับหลังจากนั้น Began on the back, so she has only the 9th hole to play. ยังหาบอดี้เพิ่มไม่ได้ We understand also that there's going to be a small ceremony involved when that bid is delivered to Lydia Ko's caddy. Natalie Gulbis has this for birdie at 12. Has not dropped a shot today en route to 4 under. Now through 12 holes. Brooke Pancake has made her par at the 8th. She remains at 6 under, leading the way. Fairly generous hole location here today. That is making this par 4 play just a little bit easier because it can really be a test when the wind is up. ทิศทางลมแบบนี้อาจจะ Head ยัง to ไม่ the ยากเท่าไหร่ 14th ครับ hole, Christine. 2 over par. Starts out right, trying to get the wind to bring it closer, and it is. Well, Michelle Weir's had her struggles today, Jerry. She's 4 over par, 4 bogeys on the card. She has. That's a good, powerful wedge from 135. Just hasn't been clicking with the ball striking from what I've seen. Oh, That's a good this one. time, yeah. Chance to maybe repair some of the damage. Tied for 56 at the moment at 4 over is Michelle, which 3 par 5s on the back 9, 2 on the front 9. Munoz a long way away at 14. Epitome of a challenging putt. Downhill, big swing left to right, downwind. มีลายซ้ายไปขวาแล้วก็ตามลมด้วยไปครับ Made that look real easy.
Chandragal, this for a birdie at the 13th. This to tie the lead. Downhill, a little speedy. Slope takes it left. Wind might counteract it. And it did. That was just a moment ago. A desperately needed birdie. Doesn't really do much by my read. A little bit of break there, and just not a lot of conviction in that, Judy. No, she seems to have seen something that really wasn't there, Jerry. I think your read was the correct read. At the 14th, Inbee Park. That was for par. She remains at 4 under. 2 shots back. To 5. Now Hee-Young Park. For a par, and she remains at 4 under, so they're having a good little battle today, Brittany and Hee-Young. Brooke Pancake was a good amateur player. She turned pro for the 2012 US Women's Open. Rookie year on the LPGA Tours 2013. Best finish on tour tied for 13th. It's for a birdie at the 9th. Oh, get in there, not quite. 88th on the money list last year. Best finish last year was tied for 17th. So this is sort of new territory for her, you would say, Judy? Yeah, I think, you know, she's kind of setting a mark today on a golf course that I didn't think would produce the some of the low scores that it is producing. And that's a revamped backswing. Used to be much longer. Still upright. Used to be much longer, so that might help here. But just a tough shot. Into a left-to-right wind, side hill lie. Everything about this says it's going right. And that's exactly what has happened. Not too bad looking yet. No, not too good either. But I think that's the case of what I spoke about earlier. You have got to make some good club choices. And some of those winds really beat the ball down. Back to 6. Brittany with her second. That'll do. I don't think it hurts on a day like this to be a little longer and a little stronger. And Brooke Pancake to finish off a very good day. This for a 67. So Brooke Pancake off to the perfect start here. And she leads the way at the Pure Silk Bahamas LPGA Classic. Pancake ทำคะแนน 67 นะครับ 6 อันเดอร์พาร์ขึ้นนำในขณะที่ตามมาติดคือซันดากาวนะครับมีดีพักอยู่ที่4 อันเดอร์พาร์นะครับจุนใหญ่ Michelle Wee at the 14th. 64 ครับเป็นเชลวี Birdie bending right, little downhill, certainly downwind, pretty speedy, even though the greens are only 10.5 today. ประกอบพัดที่เป็นเอกลักษณ์ครับ The combination of downwind, down grain ทั้งตามลมตาม changes หญ้านะค the รับ equation completely. พอทำให้การคำนวณลายก็ต้องเปลี่ยนไปครับ Hee-Young Park at 6. This for birdie. อย่างปลากับที่หลุม 6 Third now for Paula Creamer at the 15th. Tom Munoz is already on the green, putting for a birdie. Paula now trying to get it in the tightest of the 3. Judy, that's always a tricky shot coming off a tight lie, downwind, 35 yards. In fact, the 15th hole, I thought of Munoz to get within 1 of the lead. Yeah, from hole high right. This for her 5th birdie today. Good effort. Started well last week, shot 66 in the first round, but didn't finish the week off nearly that well. He's finished 13th in the end last week. 66, 71, 72, 75 for Munoz. To 15. Lee Park, who was taken out of the top spot in the world rankings, is for a birdie. เสียดายครับ เอริยาจุธานุการนะครับ But it's going to move to the right. มีลายซ้ายนะครับลูกนี้น้ำหนักดีครับ
Young Park with her third. ครั้งหนึ่ง Actually have a good chance for a birdie to get to 5 under par. And they're chasing Brooke Pancake here. At the 14th, Natalie Gulbis trying to get to 5 under. A good shot in here at the 14th for Natalie. Best we've seen. ไม่ได้เห็นชื่อของนาตาลีกูบิสใน I saw a lot of ตำแหน่ง tweets through the นะครับ year of her ลีดเดอร์บอ working ร์ด out on แร the กๆกัน beach. มานานแล้วนะครับ A lot of tweets of her on a paddle board, I think, which must make you tremendously strong. Young Park for a birdie at number 7. So good battle between Lincecum and Young Park. วันนี้กลุ่มนี้เล่นดีนะครับทั้งเบนสคัมแล้วก็ฮียังปาร์คทีออฟในฐานะนักกอล์ฟมาเล่นของโลกเป็นครั้งแรกเลยนะครับของลิเดียโค It should be a much โดยวัย sought เพีย after ง rhythm. 17 ปี 9 เดือน If you นะครับ can copy that, เป็นนักกอล์ฟ it has ที่ to ขึ้น help มาเป็น your golf game. Paula หมาย Creamer ของโลก in ที่ the อายุ bunker น้อย at ที่สุด 16. นะครับ Only ทั้งใน 15 ประเภท feet ชาย of และประเภทหญิ green ง sloping away from her. ลูกยากนะครับของครีเมอร์โอ้โหเยี่ยมครับ Happy birthday แฮปปี้ครับโคลินคานบอกว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับจริงๆไม่ใช่วันเกิดของครีเมอร์ Yeah, นะครับ it แต่ว่า helps ลู your กนี้ score, helps your putting ทำได้ดีมากจน stats. ต้องชม Really เลย isn't ครับ anything that doesn't help. มาจากคะแนนเกินอยู่แล้วมีโอกาสเป็นถึงเกิน One way to 2 make a เนี่ย birdie. ไป Her มา first เนี่ยกลับไปอยู่ birdie ที่ on ไม่ the ผ่าน back ได้ nine. นะครับเป็นเบอร์ดี้แรกในช่วงก้าวหลุมหลังของครี The เมอร์ด้วย newly ครับ married Paula Creamer got married in December. แต่งงานไปในช่วงเดือนธันวาคมนะครับมาดูอย่างปาครับ She remains 5 under par. She and Lincecum currently tied for second, one shot behind Brooke สนามสวย Pancake, จริ who ง shot ๆเลยนะครับ 67 earlier today on this par เกาะที่ 73 layout. That matches her มี best ชื่อ round ที่ of แปลเป็น last ภาษาไทย year. ว่าสวรรค์นะค She รับ leads by 1. Paradise Island ที่บาฮามัสกับการแข่งขันเพียวซื้อบาฮามัสLPGA Classic นี่คือรอบแรกของการแข่งขันครับ Michelle Wee หลุม at 16 นะครับ 16. หลุมยากที่สุดในสนามนะครับ That was her 4 hybrid. Hybrid ber Low 4 bullet line right ตี at it ลูก from ต่ำนะครับเข้าไป 187. จาก 187 หลา Oh, นะ what ฮะ a shot. Good shot. เยี่ยมครับ Yes, I rather like the lazy river. Paula Creamer for a Paula Creamer birdie. ครับ Tom Paula was looking very chic in a jumpsuit Oh. at the parents' party. หลังจากระเบิดทรายลงมานี่ I มาเป็น didn't ชุ get ด an เลยนะค invite. รับ Must ครี have เมอ gone ร์ straight into my spam folder. จากเกิน1นะครับตอนนี้แป๊บเดียวขยับ You ขึ้นมาเป็น usually 1 get อันดับ invited พา to นะครับ everything. I know, I can believe it. Jarina Jarina Pillar, Pillar this ครับ for a birdie to finish at 4 under par. Well เยี่ยมครับ done. พัดตามพัด Started the ลาย day with a bogey, but has Tam bounced Yama back นะครับ nicely. 5 birdies since ออก then. ซ้ายเนี่ยเป็น And เสียโบกี้ Jarina มาตั้งแต่ Pillar หลุมแรกแต่ว่าหลังจากนั้น Gall ทำผล from งาน the ได้ดีครับ bailout area at 16. Not an easy pitch, landing it into the terrain, and then it releases away just past the hole. ให้น้ำหนักมาดีนะครับ แต่ว่าเผื่อลายขวาน้อยไปนิดหนึ่ง 17th has been a good up and down for Munoz. คุณโยสครับเยี่ยม It's มาก good ครับ 3. What do we say, Tom? That is ตี magic ลูก in ซ้ายไปนะ Espanol. ครับแต่ว่า Magica? Well, it's เล่นลูกซ้ายเข้ามา magia. แล้วก็ La เก็บผ่านได้ magia is magic. El hechizo would be a spell or a charm. Just going to aim right at our camera tower. นี่เดือนสักคำครับลูกมันลอยโด่ง Yeah, just ไป getting นะครับ stuck up in the breeze. โดนลม But นะ still, no trouble. Middle of the ตีไป green. ที่เธอก็รู้เลยนะครับว่าลูกโดนลมนะครับ A good opening round going. 5 under par alongside Young Park. Birdie to tie the lead here มี in โอ the กาสนะครับถ้า Bahamas. เบอร์ดี้ลูกนี้จะขึ้นมาเป็นผู้นำร่วมนะครับสำหรับเบรดดี้เดนสักค It's kind of a high side of the green, but we've seen enough good shots today that hasn't been much of a factor. อัพโรชเข้ามาครับเดนโค Safety first from Lydia Ko. Young Park for a round of ที่ยัง 67. ปาครับลงนำร่วม Still not in for a par. ลูบิส 16. หลุม16เกือบตก Natalie น้ำนะครับ Gulbis still playing, as Judy points out.
วันนี้เล่นยากนะครับยาวและทวนลมมาดูลิเวอร์พูลครับ This is the second hole of the day. Well done. Well, she was trying to improve her putting statistics. That's going to help you out. พยายามจะพัฒนาสถิติการพัดของเธออยู่นะครับสำหรับลิเวอร์ Tom, พูล don't you love the way her ball though just seems to fall in the hole so often? แล้วสปีดในการพัดนะจูดี้แรงกิ้งชมเลยครับคือแต่ละครั้งเวลาลงเนี่ยลงแบบน้ำหนักเนี่ยพอดีเลยนะครับถ้าไม่ลงมันจะเลยไม่ไกลและโอกาสเสียสามพัดก็น้อยมาเป็นชุดเลยนะครับในช่วงหลัง3 เบอร์ดี้ติดต่อกันนะครับในช่วงปิดจากคะแนนเกิน1นะครับท่านผู้ชมครับผ่านไป15 หลุมทำ3 เบอร์ดี้ติดต่อกันนะครับ16 17 18มาจบที่2 อันเดอร์พาร์จนได้นะครับวิลเมอร์เป็นนักกอล์ฟที่มีสถิติในสนามกอล์ฟแห่งนี้เยี่ยมเลยนะครับ2 ปีที่ผ่านมานี่จะคำครับเซฟพา Well done. Good day. Good opening day for วันนี้เล่นดีครับสนามพา73นะครับคะแนน 35th last week. Struggled in the opening round. 77. INB Now back to the 18th INB Park. Left her approach shot nicely underneath the hole. ออนไลน์ล่านะครับ Doesn't need to give the hole away at all here. Pretty straight. เยี่ยมมากครับ She didn't give a shot away all day. Bogey free 68. วันนี้ไม่มีโบกี้เลยนะครับINB Park ทำผลงานที่หนุ่มบาห้าดีเป็นพิเศษAlpha didn't want to be left out. She makes birdie as well. That's 3 for 3. A nice hat trick for this group. ดีครับคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ออกสตาร์ทรอบแรกดีเหลือเกินนะ 2 shots off the pace. Pancake ของอันเดอร์ So พา a good นะครับ start for that group. They are trailing Pancake at the Pure Silk Bahamas ที่จะข LPGA ยับขึ้น Classic. มาเป็นผู้นำเดี่ยวหรือว่าเป็นผู้นำร่วมนะครับเพราะตอนนี้เธอมี5 อันเดอร์พาครับOver at the 11th, Suzanne Pedersen for a birdie. This is going to be the key for Suzanne this week, but Charman was telling me earlier in the week that he feels like she's really on her game. If she can just get that putter working, there'll be good things right around the corner for Suzanne Pedersen. She's been working with Butch Harmon for a little while now. One of the great coaches in the game, Butch Harmon. Great look from 70 from above down at the 17th, and you see how close the ocean is to the green there. Lovely spot, isn't it, Jerry? Yeah, I haven't found the bad parts. I don't think they're there. This place is just incredible. Patterson And I think their motto for the week, Pure Silks, is have it one continuous party. It certainly feels like that. This not too slow here, but not treacherously fast for Brooke. Brooke, the low amateur at the U.S. Open at Pinehurst last year, and not just low amateur, but a 10th place finish. So really good golf. She won on the Canadian Tour when she was 14 years, 9 months and 3 days, believed to be the youngest winner of an official event on any tour anywhere in the world. Stacy Lewis on the 11th for the birdie. Well done. So we've got a 17-year-old world number 1. We've got Brooke Henderson putting together her career. Speaking of young phenoms, A little bit uphill lift right, just a little. she's a regular veteran compared to 17-year-old Lydia Ko. Michelle Wee ready for her 3rd at 18. Lydia Ko has called her one of her role models and one of the people that she watched so closely coming up. Lydia Ko is talking about enrolling in the university, much like Michelle Wee did while playing professional golf. Michelle Wee does have that graduation from Stanford. +4 on her round today, round 1 in the Bahamas.
Now it goes in. สักที That's ครับ what that ใน looks ที่สุด like. ก็ลง Really? นะ Now it goes in. แหมพัดเฉียบไปเฉียบมาทั้งวันนะครับ We thank goodness for one. ได้จนได้ครับ 76 on the day for Michelle Wie. That's 3 over again, par 73 layout. She had burned the edge a few times on the back nine. Over to 12, Stacy Lewis teeing off at the par 3. This group again playing their 3rd hole of the day. Thank you. มีเสียงปรบมือครับ Back at the 18th, Area Jutanagarn ready for her 2nd at the par 5. Blister to tee shot, หลุม18 นะค 199 รับ front, เหลือระยะ 215 hole. 199 หลาขอบกรีนหน้านะครับ That was 215 solid. ถึงธงครับ And a pretty decent line. If it gets there. เข้ามาโอ้โหลายเข้ามาสวยแต่ว่าตกจุด She's เร็ว got ครับ some power. She carried the ball all that way into the แครี่ breeze. ล้วนๆเลยนะครับทนลมจะมีโอกาสทำคะแนนนะสำหรับโรเมครับมาดูได้โคบ้าง Feels like the wind has certainly not intensified, maybe even died down, but possibly that's due to the fact that there are enormous houses blocking the wind to the right of this fairway. Yes, there are a few big houses here. That was from 144 yards. Oh, is it going to release down a little bit? No. Well, if the wind does die down a bit this afternoon, these players are going to have the best of the conditions. Let's hope they can take advantage. There's one of the houses that borders the golf course. Back to 12. Oh. Lewis. Stacy เสียดายครับ All 3 in this group striking out at the par 3. Pars all around. They will cross the street, head for the 13th tee, and down to that magnificent view that you saw a moment ago. Back to the 18th and Gulbis. Taking a look at her birdie putt with her longtime caddy, Greg Sheridan. Area Jutanagarn just gunned her little eagle chip about 8 feet past the hole. Natalie played a nice little flop shot over the left greenside bunker to here and a putt. But Judy, I don't see doing much. I talked to her husband. I said, obviously, I picked her up on the 17th hole today. I said, what's going right? He said, nothing's going right, just nothing's going wrong. Well, this is her first competitive round of the 2015 season, and what a good way to start. ของฤดูกาลนี้ของนาตาลีกูบิชนะครับวันนี้ออกสตาร์ทดีมาก Oh, that could have gone, Jerry. That looked good for a long time. .68 for Gulbis. 68 นะครับ shot 5 behind เดอ Brooke ร์ตาม Pancake. ผู้นำสโตรกเดียวครับ We go to 13. And the defending champion, 13 Jessica แชมป์เก่า Korda. ครับ Let's see how she can Jessica control this Korda. little wedge out of the rough. I remember last year on this hole, Kay, she shanked one out of bounds. You remember that? She did, and the หลุ gentleman มนี้ that ปี lives ที่แล้ว there นะครับที่ has เกิด the คว้า ball. แชมป์ She ตี signed แช it มป์แล้วก็ออก gladly บีนะครับ with her name เอ and ริยา shakes โอ้เยี่ยมครับ 2014. โปรเม She should have said Shanks very much. That was Area Jutanagarn with a birdie to finish her day, 69. Area and sister Moria together on the LPGA Tour this year. Area qualifying via Q School, finished ใน tied for คิวส third. กูลเข้าที่ Had played 3 on the นะครับ Ladies European Tour ปี previously. ที่แล้วเล่นปีก่อนๆนี่ก็เล่นใน Ladies European Tour นะครับปีนี้เอริยาจะเล่น LPGA Tour ในฐานะเมมเบอร์ของทัวร์แบบเต็มตัวแล้วนะครับ Once again, it doesn't look like it does much, but you talk about sister combinations. If you could buy stock in Area and Noria right now, it'd pay dividends huge in the long run, but you got to say the same, Judy, เจอรี่โฟ about ส this ก็ young เข้าใจ lady and her พูดนะ sister. เขาบอกว่าเอริยากับโมริยาเนี่ย Sister ถ้าเกิด Brittany ว่าเป็น is หุ้นเนี่ยโบรกเกอร์ทุก older, 24 years ทุก old สำนัก versus เนี่ยบอก 17. ว่า But เป็นสัญญาณซื้อหมดเลยนะครับ they're a good team of players and maybe a บอก good ว่าเป็น team on หุ้น the ที่ golf น่า course ลง in ทุน this นะว่าอย่าง fashion. นั้นนะครับ 75 for the 17-year-old Brooke Henderson. Look down at the 18th, clubhouse in the background. Allison Walsh is coming off a career best finish last week สัปดาห์ at ที่แล้ว the ทำผลงานดีมากนะครับดีที่สุด Coates ตั้งแต่ event, เล่น Golden LPGA Locale, ทัว and ร์มา this เลยครับ is at the 12th. เยี่ยมมากครับกำลังมั่นใจนะครับ And she's got a good look at birdie.
And back to 13. Yeah, so the Pure Silk Bahamas LPGA Classic and Pure Silk Barbasol, part of the same family. They're going to be a sponsoring event on the PGA Tour later this year. So heavily involved in the game of golf, and I'm sure enjoying their time in the Bahamas. This is Mo Martin, who's been lining up this putt. Tom, you know, being a proud Bruin, I always have to talk about my fellow UCLA Bruins with pride, and I do so. Talk about Mo Martin. They had a really nice ceremony for her, honoring her British Open win. She became the first Bruin woman golfer to win a major championship, and they honored her at a basketball game in December versus Gonzaga. And very proud of Mo and what she's done, and she gives back a lot of time and energy to the team as well. It was an amazing week, wasn't it, at Royal Birkdale? She showed a lot of grit and determination, didn't she, that day? Well, she did. Remember the 2004 NCAA championship team during her time at university. We'll have the NCAA championship scores on Golf Channel for the men and women coming up in May of this year. Her only eagle of the year was at the 72nd hole at Royal Birkdale to win a major championship. Coming off a birdie at 15, Joanna Clatton at 16. Must be a good tee shot to have iron in hand at this par 4. Good tee shot and big tee shot. We've seen a lot of head covers come off in the fairway at 16 today. Back at the 13th hole, Lydia Ko. Picking out a spot. We're about 10 feet in front of the ball that she wants to roll this over. Discussing with her caddy, and he takes a quick check, make sure she's lined up properly. Should move a little right initially. Maybe more than a little. Caroline Headwall has this for birdie at 14. Caroline Headwall ครับ Headwall trying to reclaim a spot on the European Solheim Cup squad. พยายามจะทำคะแนนสะสมนะครับเพื่อกลับไปติดทีมโซฮาครับของทีมยุโรปครับ at 12 this to go back-to-back birdies. 2 เบอร์ดี้ติดต่อกันนะครับ Par there for Suzanne. ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนโค้ชครับตอนนี้มาปรับวงสวิงกับบุชามอนแล้วนะครับ 15th, this is the rookie Kendall Dye, 27 years of age, from Memphis, Tennessee, lives in Phoenix now. 1 birdie, 1 bogey on the card so far. Finished 8th on the Symetra Tour to gain her card for this season. She won on the Symetra Tour last year. She spent 5 years on the Symetra Tour, so she's done the groundwork to make it out on tour. LPGA Tour Joanna Clatton on the tee at the 17th. If you come and play here when the tournament is not on, you play the nines the other way around. And I think this back nine that we have is very picturesque. It's nice to be able to see the ocean many times on the back nine. I've seen a few players over there today. 13th hole, Lexi Thompson with the birdie putt just missing. Changed her hair. She's got, well, she says it's red hair, not red. ด้วยลุคใหม่นะครับสีผมเปลี่ยนไปนะครับท่านผู้ชมครับก้มหน้ามาเนี่ยนึกว่าผู้เล่นคนใหม่ที่ไหนได้นะ It's pretty deep, Brad. I've been up close, and it certainly is very different. Maybe suits her coloring. She looks pretty good. You forget that she's a teenage girl. You see her as this very talented sportswoman, but for her, she loves messing about changing her hair color. กีฬาเก่งนะครับพี่ชายนี่ก็เป็นนักกอล์ฟใน PGA Tour นะครับนิโคลัส Miyazato. Lovely tea markers here, the Pure Silk shaving cream cans. We have some fun tea markers on the LPGA and in the game of golf. They like to have fun with that. I remember the shopping carts, the shopping trolleys we used to have at the Wegmans. That was a good one.
Kamiyazato finding the putting surface. Brooke Pancake leads the way here at the Pure Soap Bahamas LPGA Classic. She started her day with 6 birdies in the first 7 holes. วันนี้มีอีเกิลด้วยนะครับ With all pars for a round of 67. 15เป็นพา5 At the 14th, this was a moment ago, Lydia Ko with her second. With one of her favorite clubs in her hand, her 5 hybrid. Hybrid เบอร์ 5 นะครับไม้โปรดอีกไม้หนึ่งของเธอครับ It's a nice club to come in with, that high lofted wood. Again, that a moment ago. Now, the defending champion here, Jessica Korda.มาป้องกันแชมป์นะครับเจสสิก้าคอร์ด้าสัปดาห์ที่แล้วนี่ผลงานดีนะครับเข้าที่2ร่วม Maybe a little 7. Yes, I like the same. Yeah, little 7, same shot, a little less of it. Corner of that bunker. Yes. Trying to get this shot past 145. You heard her caddy say that covers. That means to the front right. 145 หลานี่จะ Beyond the แครี่ sand. ข้ามสาย Drove it in an ideal spot. Dead flat lie. หวานกัดเลยครับเยี่ยมครับ Ooh, and took advantage of it. She was a 2-time winner last year here ที่ and แล้วคว้าแชมป์ Mobile 2 รายการนะครับ at the Airbus 1 LPGA รายการ Classic. คือรายการนี้แล้วก็อีก1รายการคือที่โมบิลนะครับที่อลาบามา I was talking to Charlie Reimer yesterday about his experience with the Dolphins. He said that they found him a triple X wetsuit to put on. 4X. 4X. 4X that he put on backwards first. Ah, that's not very good, is it? They had to tell him, Mr. Reimer, it's on backwards. มิกะ But he said the experience was unbelievable. นามสกุลเดียวกับไอนะครับแต่ We ว่า could ไม่ be ได้เป็น really ญา mean, ติอะ but ไร we กัน won't be mean to แต่ด้วยความบัง Charlie. เอิญนะครับ คุณ He's พ่อ here, of ของไอ course, เมีย this ส week โตะ with นะ Karen ครับ Stubble คือ doing the morning drive. You can มา see ซา that รุ every เมียส morning. โตะซึ่งเป็นทิชชิ่งโปรนี่เป็นคนสอนกอล์ฟให้กับมิกะเมียสโตะตอนเป็นเยาวชนนะครับแล้วก็สอนให้กับไอเมียสโตะด้วย Mika for our third birdie of the day. She's going to remain 2 under. มีไปแล้ว Started 2 from the เบอร์ดี้ 10th. นะครับของหารเบอร์ดี้ที่ 3 อยู่ 2 under par puts her tied for 14th. As for a จัวหน้า par, แพตตันครับต้องเซฟพา big hitting French woman. นักกอล์ฟดี Been ไกล on the ชาว LPGA ฝ Tour รั่ for ง a เศ couple ส of ครับ years. Well done. Good save. Very important year for the Europeans as they're all battling to try and get on the Solheim Cup team. โซฮัมครับปีนี้จะไปเล่นที่ประเทศเยอรมันนะครับ Have a couple of โซ good ฮัม weeks ครับ and กับ propelling International onto Cloud that เนี่ย team จะ that เล่น could change ปี your เว้นปี career for นะครับ a while. โซฮัมครับจะเล่นในปี Increase the เล profile. ขขี้นะครับส่วน And we saw Caroline International Headwall Cloud just a จะ little while เล่นใน ago. ปีเลขคู่นะครับ She certainly changed her profile with the way she played in the Solheim Cup. มาลุกใหม่ Does ครับ not lose ไม่ a ใส่ match. แว่นแล้วนะ First ครับวิดีโอ player ever to เธอบอก play ว่าพอ every match ไม่ and ใส่แว่น not เนี่ย lose ปรากฏ one. ว่าทำให้มุมมองในสนามกอล์ฟ Really the linchpin การ of that team การ emotionally. ระยะการดูลายต่างๆเนี่ยเธอทำได้ดีกว่าเดิมนะครับแตกต่างจากเดิม This is for par. She darn near made a birdie. โมมาติน Beautiful ครับ putt that just เซฟพา grazed the edge of the hole. มีอาการบาดเจ็บที่มือ Good to ซ้าย see มา her นะครับในช่วงปลายปีที่ feeling แล้ว healthy. Or นะครับ healthier. ก็ยังทัน Judy เท with ป that อยู่นะครับ left ที่มือซ้าย hand wrist นะครับ problem she's had. Yeah, it all concerns the thumb and that area of her left hand, and it kept her out for quite a while after the great win at the Women's British. Yeah, it's a shame she couldn't have built on that momentum she gained. Lydia will be putting from a much easier position. Underneath the hole, she can control the speed very well. Really have to pay attention to the grain ครับ here. เจสันแฮมิลตัน The มาช่วยดู downhill ลาย down นะ green ครับ putts are so fast. ลงเดินลายตามหญ้า This one will be on the slower side. Lydia has had some left hand issues, and you can see it is taped there. Hers involves a cyst condition in her left hand. And Judy, that's probably the only thing that's ever going to hold her back is if she's injured or gets sick. You know, you look back through some of the great players and some players with longevity, and many of them were very fortunate to never have to take time away for an injury. Third at the 15th for Belen Motho. It's a par 5. She bogeyed her first hole, bounced back with 2 straight birdies. This for an eagle. Oh, very close. เลยนะครับ
at the 14th quarter for birdie. So she breaks into red numbers. One of her 2 wins last year on the LPGA Tour, the Pure Silk Bahamas LPGA Classic. A huge boon for this area. Lewis at 14. Good angle with that right hole location and a good shot. Patterson A little less ก็เรียกว่าอยู่กับค่ายของเดวิด เลเบเทอร์ takeaway นะครับ from แล้ว Suzanne ก็สตาฟ Patterson ของเลเบเทอร์อย่างชอนโฮเกนมานาน than นะฮะ what we've seen ตอน in นี้ recent years. เพิ่งจะไปย้ายไปอยู่กับบุชฮามอนนะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ I think that the 13th green and the 14th tee is probably the most picturesque corner of the golf course. You go down the hill 13 towards the water, turn around 14 tee, comes back up the hill. Are you saying if you discovered the island, that's where you'd have built your house? That's where I would have been, yes. Kind of juts out into the sound a little bit. That'll be fine. Just a quarter on the tee at the par 5. See what big hitting Korda can do. Has to avoid those bunkers which she can get into. สงสัยจะไม่พ้นแล้วครับ Couldn't tell if that reached the bunker or not. I think she was trying to go either to the left or the right side, obviously. Can't quite see from our angle there. The palm trees are blocking it out. Okay, we'll let you find out shortly. Well, it's basically 230 to the first of the bunkers, and ก็เล่นเป็นเรียกว่า3 shot hole นะ I ครับ think it's pretty easy to go more to the left-hand side because you can easily clear the water here today. ก็วางด้วยหัวไม้แฟร์เวย์ไปเลยนะครับ There have been times where they come to this tee and it's dead into the wind, and hitting it in that left hazard is a concern. Lydia going with the fairway wood. ทีเร็วครับ Going down the right side, but it is going to find the fairway. That's not a bad call, though, when you can't get home in 2. Now Patterson trying to get to 2 ก็ under. เลยเน้นวาง Got ตำ a แหน่ง good ดีกว่า read นะ here, Witt and Judy, from Stacy's putt. Really, it's tough to see any break in it. Stacy's went just a little left. That went a little more left. Yeah, that looked like a little pull to me. ไม่โดนหลุมเลยนะครับ Yeah, พันนี้สโตรกไม่ค่อยดี you เท่า don't ไหร่ miss ครับ them by that much from that distance without mishitting it. จูลี่แวนกิ้งเนี่ยบอกว่าออกพัตเตอร์คล้ายๆกับเหมือนหน้าพัตเตอร์ปิดนิดนึงนะครับตอนนี้ Suzanne Patterson tapping in for a par at the par 3. Now, Brooke Pancake, that 67 coming early in the day and so far holding up here in the ส่วนใหญ่ Bahamas. จะเป็นนักกอล์ฟในรอบเช้านะครับที่เล่นกันจบไปครับเลดเดอร์บอร์ดใน2 หน้าแรก Back at the 14th, Allison Walsh with her second at the par 4. Allison Walsh Uh-oh. โอ้โหเกือบไปครับท่านผู้ชมครับ Took a peek. She's got a chance to record her 3rd straight birdie. As we go to the 18th, Mika Miyazato. That'll play nicely. First thing you did was get that cleared out. Very much exposed to the elements here.
Motho at 16. Motho well, dead center is good too. 29-year-old from Paris, just her second year on the LPGA Tour. Tied for 30th last week in Ocala. Making her tournament debut. Yeah, Kay, she's calling her shot. I think she said start it there and finish it there. You hate to have this kind of yardage and pull into a par 5. Much rather have a wedge in, of course. 3 มา 5ส่วนใหญ่จะเหลือแค่เวดเท่านั้นนะครับแต่โฮเหลือไกลหน่อยครับ Mo has one of those optimistic attitudes, one to make lemonade out of lemons. ครับเล็งหลบซ้าย That's not bad at all. ระยะดีมากเลยนะครับ Where she was. เป็นผู้เล่นที่ตีแฟร์เวย์บุกแม่นที่สุดคนหนึ่งในทัวร์เลยนะครับ The last time we saw you, Kay, we didn't know where quarters ball had finished up, but bring us up to ที่ช็อต speed. ตกซ้ายนะครับ It was smack dab in the middle of that ต้อง bunker, วางตัวช็อตที่ and 2 she มา was unable to go for the green in 2, laid up to this point where she had just outside of 100 yards and reasonable shot. แต่ว่ายังสามารถตีให้ตกจุดบนกรีนได้ Hana Jang at 14. ลูกกี้จากเกาหลีใต้นะครับ Had a great finish last week. สัปดาห์ที่แล้วผลงานดีครับ 15 เข้า under ที่ par, 2 ร่วม one shot behind Na Yun Choi. 4 วันทำ15 อันเดอร์พาร์นะครับ Tied for 6th at LPGA Q School to earn her card. And we're going to see her this year because she's got a really good golf game, and it looks to me like วง there's สวิง not ดี big ตี things ไกลมากนะครับ that can แล้ว go ก็ wrong. เกมของเธอนั้นครบเลยนะครับ Rolex rankings #1, Lydia Ko. Jason Might do Hamilton Rolex wearing the bib. It's not the ranking first time that he's #1 worn that bib, because he เจ kind of สัน for แฮ Yanni มิลตัน Sanders shoes. ต้องใส่ชุดที่สำหรับแคดดี้สำหรับผู้เล่นที่เป็นมือหนึ่งของโลกนะครับแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แฮมิลตันเคยใส่มาแล้วในสมัยที่แฮมิลตันเป็นแคดดี้กับยานิเซกนะครับเมื่อหลายปีก่อน So if you want to forget about this #1 thing and all that, just play your game. You got to make sure you walk ahead of your caddy. Yes. Didn't say it on the front, only on the back. I just love watching her hit wedges. She's so mature with the inside 100-yard game. She was at age 14, and she's only going to get better. Over at 14, Allison Walsh. She is on cruise control. That's 3 in a row for Walsh. She's 3 under. แต่ว่ามาเติบโตที่สหรัฐอเมริกานะครับ Building on the momentum of playing well last week. Back out to 15. This would be a very good birdie for Mo Martin. It sure would after that drive. Looking for her first birdie today. Just the par. That was a moment ago. She knows her game so well. ใช้พัตเตอร์การยาวมาตลอดเลยนะครับ plays within herself. Yeah, and it's a hard thing to do when you're playing alongside people who are, almost 6 feet tall and just bomb the ball, but she does a good job. You have to get used to not trying to compare your game to someone like Jessica, who is so physically dominant. เล่นกันคนละเกมเลยนะครับ Take advantage of what you can. Jessica above the hole, downhill, but putting back into the breeze. ลงเดินแต่ว่าทวนลม Is that something you think amateur players don't do well enough to judge the wind when they're putting? I don't think they do. I think they both misjudge the wind, and they don't stay very stable, and they mishit the sweet spot in the putter, and so mishit a lot of putts. And what would you do to correct that? Try very hard to keep your base very solid, and if you need to widen your stance or just tighten your leg muscles to stay very steady. Judy, that's what I always thought of. Some people like to think of really keeping their head still, but I thought if you kept your base still, your head would stay still. Yeah, that's probably true, but you certainly you cannot afford to move around when the wind's blowing. You can't afford to move around, if you're going to be a good putter, period. Yeah, when we watch Lydia, you can just see how steady and still she stays throughout the entire stroke, well past impact.
ลายไม่ใช่ That นะ was ครับ just a misread there. ไปคนละทาง Lydia เลย Ko นะครับ playing her first competitive round as the world #1. 17 years old. เล่นรายการแรกในฐานะนักกอล์ฟ Incredible. A lot of people หมาย talking เลข about ของ Lydia โลก Ko นะครับ around ด้ว the ยวัย world of 17 ปี golf. 9 เดือนสถิติเก่าเป็นของไทเกอร์วูดส์ครับ So they should be. 21 ปีนะครับไทเกอร์วูดส์ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว1ของโลก Now Suzanne Pedersen. Just blistered the tee ball here, only 218 yards to the front, 224 at the hole. Aggressive tee shot too, Judy. Took this right down the fairway on the split fairway, which is much narrower, but a more direct line. Our Golf Channel's Randall Mell talked to Butch Harmon last week, and the words that Butch used are words that are pretty easily understandable. She is going to try to get wider and shallower. Bush พยายามจะปรับให้วงของคอนเทนเซอร์กว้างขึ้นแล้วก็ shallow หรือว่าบางหรือว่าตื้นหรือว่าไม่ชันเกินไปนะครับนี่คือสิ่งที่บุชฮาร์มอนกับแพทเทอร์สันพยายามจะปรับปรุงนะครับ Yeah, she was breaking her hands very, very early and breaking her hands up. ในสมัยที่อยู่กับทางชอนโฮเกนแล้วก็เลยเป็น Two เชิญ eagles for the จะ 15th เซตเข้า today. ในเวล Ariel นะครับ Jutanagan and Katie Burnett. Stein. Suzanne Pedersen can chip in for an eagle when we come back to the Pure Silk Bahamas LPGA Classic. To the tee at the 16th. Hardest hole on the course and an intimidating tee shot. ทีช็อตนั้นแนวน้ำอยู่ทางขวาตลอดนะครับ Oh boy, this ไม่ดี right. ครับไปขวาแล้วครับอันตราย Has hazard written all over it. โอ้ตกน้ำครับอาจจะต้องดรอปไกลเลยนะครับ Yeah, that's the trouble there, Judy, when you bail ดรอป to แล้ว the ช็อตที่ right 3 or ที่ miss จะ a เล่น shot เนี่ย to the ยัง right เหลือ on ระ this ยะ hole. ถึงกรีนอีกไกลมากเลยนะครับ Ko on the tee now at 16. Never easy to follow that kind of drive, but ดีกว่านะครับลายออกไป Lydia ดูดี handled กว่า it just fine. Yeah, good shot. ตี So มั่น that's our และ end ที่ line. สำคัญที่เด็กโคนไม่ใช่นักกอล์ฟตีสั้นนะครับตีระยะ You could tell ค่อนข้างดีนะ the body อาจจะไม่ถึง language กับ that Korda knew it was in trouble อาจ as จะ soon ไม่ as ถึง she ขนาด hit ตี it. ไกล Back to 15. Stacy Lewis just shy of this 15th hole. Too short a shot to spin, and it's playing downwind. ตามลมนะครับแล้ว That was เป็น a huge first ครับ bounce. เป็นช็อตที่ตีไม่เต็มสวิงด้วยนะครับ We've seen a few sort of awkward bounces on these greens today, Jerry. I think a lot of it is just the wind. The greens aren't nearly as soft as the rest of the course either. Did you bring your rain gear, Jerry? Because it looks a bit threatening out there. Yeah, well, they've got the evacuation carts out here already, and all the rules officials have their rain gear on, so that's never a good sign. They might know something, Jerry. Yeah, we can take a look at it here. That is looking to our north and west in the direction of ใจไม่ค่อยดีครับเพราะว่า and that is ในระแว apparently กนี้ what's นี่เวลาจู่ๆฝนจะมานี่ก็มาแบบไม่บอกไม่กล่าว Well, นะ the ครับ forecast did say that there might be some storms this afternoon, so we'll just hope for the best. We'll keep going. Suzanne Pedersen now, just off the green, chance for an eagle. Lengthy one at that. It's going to bend right off the slope on the edge of the green that she's going to hit instantly, and then after that, it'll eventually come back a little too well. That's going to race on by. I was going to say it'd come back to the left when it died, but that almost that flew halfway there. She hit it awfully firmly. Go to 16. And Miriam Lee has this for เริ่มดี birdie. ครับปีที่แล้วเนี่ยเป็นลูกกี้ที่ผลงานยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งคว้าไป2แชมป์นะครับ She ถ้าไม่มีที่เดโคนี่เธอก็คงได้รางวัล last year ลูกกี้ออฟเดอะเยียร์ไปแล้วแบบไม่มีปัญหานะครับ the Meyer LPGA ได้ in Grand ราย Rapids, การ Meyer and then LPGA again in China later in the แล้วก็ไป season. คว้าแชมป์เป็นหนึ่งรายการในช่วงปลายปีนะครับที่จีน 17. And Belen Moto. And this for a par. Missed the cut last week, struggled in the first round, shot 80 on day one, 73 in the second round. Maybe a little off-season rust. ออกสตาร์ทสัปดาห์ที่แล้วได้ตก Lives รอบ down นะครับ in the Jupiter area, originally from Cadiz in southern Spain.
Stacy Lewis now at the 15th. Good look at her birdie putt here. Maybe 12 feet. A little downhill, not bad, but as Kay mentioned in the previous group, it is back into the wind with ideal speed. This is just outside the right. Oh my, I can't believe that didn't turn. Neither can she. ไม่เลี้ยวครับถอยกลับมาดูลายใหม่นะครับสเตซี่ She had to change her golf ball in the off-season because it went onto เปลี่ the ยนลูกกอล์ฟนะครับ non-conforming ใน list. ช่วง She'd ปิด only ฤ ever ดูกาล used นะ one เพราะ golf ว่า ball ลู since ก she was a pro. รุ่นเดิม Same ที่ลูอิสใช้ไปอยู่ใน non conform list แล้วนะครับผิดกฎแล้วนะครับตอนนี้ต้องใช้ลูกรุ่นใหม่ That's a 5-wood. ผมไม่5ครับ She launched that sky ลู high. กโด่งนะแต่ว่าลูกนี้แครี่ What ถึ a งครับ shot. That she probably hit that higher than she wanted to, but it was so pure. Just a scary looking hole, especially with the wind back at น่า you. กลัวมากนะครับเวลาโดยเฉพาะเวลาเล่นสวน Suzanne ลม Pedersen now for birdie at 15. Bending a little right, kind of speedy. Yeah, good birdie in the end. ดีครับ Just a moment ago. Now live with Lexi Thompson for her birdie. Yeah, not a tough putt here. Lexi, the only player in this group who had to lay up because of the fairway ต้อง bunkers เลย์ off อั the พนะครับ tee เพราะว่า and ที่ the ช็อตมา shortest birdie ตก putt. ทรายนะครับตาม3 ออนแต่ว่าได้พัดเบอร์ดี้ใกล้สุดเยี่ยมครับ Good birdie though. Had a great stretch, didn't she, in March and April, May last year. Third at the Kia Classic. She won the Kraft Nabisco. Sixth in ปี Texas. ที่แล้ว second ผล in งานดีเหลือ Kingswood เกินโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกนะครับแต่ว่าผลงานมาแผ่วลงนะครับในช่วงปลายปีครับ We're down in the Bahamas, close to Nassau, just across the water on Paradise Island, the LPGA Tour, the second event of 2015.เบอร์ดี้ไกลมากครับ This is all just properly tapping into the speed. And she really had to give that quite a hit. She's putting back into the breeze as well. Pretty nicely done. Kay, when Mo played her good golf at UCLA, she used the long anchored putter. She did. It was really the only putter that she had ever putted with. And so to change to a short putter has been quite a เล่นกอล์ฟ transition. ระดับมหาวิทยาลัยที่ UCLA นะครับ She's done it well. เคยโปรเล่นเซมเบอร์ทัวร์ LPGA ชัวร์ช่วง Earlier แรก in ๆ the นี่ก็ day, ใช้เป็นพัตเตอร์ 16 กัน was ยาว the ตลอ site ด of นะ our golf now. ซึ่ง Shot จะ of ปรั the บมาเป็น day การสั้นไม่ came นานนี้นะครับ from มาดู Paula ช็อต Creamer, ของ who เดย์ was ครับ in the back bunker in หลุม 2, playing 16 her หลุม third. ยากตีตกทรายครับพรีเมอร์ And go ahead. แล้วเปิดทรายทำเบอร์ดี้ไปครับ Happy birthday. As Tom pointed out, it's not in fact her birthday, แฮป but ปี้ it เบิร์ was ดเดย์ทั้งที่ไม่ the ใช่วัน golf เกิด now shot ใน of วัน the นี้ day. ครับ Now Corda, remember she found the water off the tee, so this ตก for น้ำ par. นะครับ Where she dropped, she had 220 back into the wind and absolutely ripped a 3-wood to โอ้ that ตก point, น้ำ getting นะ it ท่าน on ผู้ช the มครับ green ช็อตที่ and 3 ดรอปแล้วเนี่ยเหลื well, อ having a 220 หลา chance นะครับ at a par. ตีหัวไม้3ทวนล้นเข้ามาออนนะฮะ Now she's got a little more than ได้ she พัดเซฟ wanted พา to ไกล go. แต่ว่าพัดแรงไปหน่อยนะฮะ I got to look from overhead at the bunker Paula was in that is beyond the green. And that rake mark is the only rake mark in that bunker. So she may very well have been the only player in that bunker today. Wouldn't surprise us. Stacy ครับ Lewis on the tee. Such ไดร a เวอร์ tough tee รุ่น shot ใหม่ด้วยนะครับ here. ไดร This เวอร์ one นี่ก็เพิ่ง heading เปลี่ยน a ครับ little สเต left ซี่ like ออกซ้ายไป your instincts tell you to do. Now, meanwhile, back at the green, คือช็อตดูทีของการพัดของ She โค hits for เนี่ย birdie. เหมือนกับ Oh, เอ wait, นิก้า after ส่วน she ส hit แต her มป์เลย shot นะครับ in, I said, that was a pretty shot. And she and her caddy both มอง said, a คือ pretty ซ้อม challenging ตกด้าน shot. หลังสายตามองที่หลุมนะครับ Such a แล้วก็ tough, ซ้อมชั่งน้ำหนัก scary second. And she has a good shot at birdie here from 30 feet. The trick is to get it to the hole. only 8 birdies at 16 today. 38 pars make it 39 when Co taps in. We'll take 4 fours here throughout the week. Any day. Yeah, you get that back left hole location, and it even requires more attention. Over at 15. It's the third shot for Alison Walsh. Good
friends with Stacy Lewis. They play a lot of golf together. เอริกสันวอลช์นั้นเป็น South Florida เพื่อนสนิท down กับ Stacy Lewis the Jupiter เล่น area. ซ้อมมาด้วยกันบ่อยนะครับ So Brooke Pancake, 67. After a very good start here at the Pure Silk Bahamas LPGA Classics in threatening weather around Paradise Island. Over to 16. Stacy Lewis playing her second from the left rough. And was this ever a tough side hill, downhill lie with a 4-iron into the wind? I think she did well to get it there. แหม่ลูกนี้ถือว่าแก้ไขมาดีครับอาจจะไม่ออนนะครับแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่เล่นช็อตที่ 3 ได้ไม่ยากครับ Back to the 15th. Alison Walsh now for the birdie. She was born in Ireland, Alison Walsh, but grew up in the northeast of the United States, Massachusetts. Career best finished last week, 6th at the Coates Golf Championship. Previous best was a tie for 6th, so 6th on her own was her best. Biggest check of her career, she won just over 51,000, which was her previous best. So a good week to begin the year, Judy. And you can't help but put a lot of stock in how you begin the year, because in most players' cases, maybe some at the top have found a need to take some time off during the off season, but in most cases, players who are still trying to get there work pretty hard during the off season. Over at the 16th, Lexi Thompson playing her second. 176 yards, very steep at impact as usual. This one well right. Suzanne Pedersen also missed the green short and right in a similar position to Stacy, so they all three have some work to do to save par. Line of storms making its way south and east towards the Bahamas. แม่พายุกำลังขยับเข้ามานะไม่แน่ใจว่าจะเล่นจบกันหรือเปล่านะครับสำหรับกลุ่มรอบบ่ายปีแรกการแข่งขันรายการนี้เล่นไม่จบนะเล่นกันแค่18 หลุมได้ใช้ได้แค่12 หลุมแล้วก็เล่นกันไม่ครบ4 วันนะครับ As we move towards the end of our allotted broadcast time, now Judy, we talked about how tough scoring we thought it would be today. 72.4 is the current average. You surprised by that? I am surprised by that. I think it's a harder golf course than that today, but certainly the 67 by Brooke Pancake, you know, it has set the mark. And even though she played earlier in the day when the wind might have been just a little bit tougher, no one's matched it yet. Hoping to dodge the rain in the afternoon here in the Bahamas. ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามGolf Central pregame coming up next on Golf Channel. Updates from the Bahamas and from Torrey Pines. We are back at 11:30 a.m. Eastern Time tomorrow for the second round of the Pure Silk Bahamas LPGA Classic. For Judy Rankin, Tom Abbott, Jerry Foltz, Kay Cockrell, and our entire crew on Paradise Island, I'm Whit Watson. Thanks for watching. Brooke Pancake with a 67 earlier in the day, so far setting the pace at the 2015 Pure Silk Bahamas LPGA Classic, second event of the year. We'll see you for the second round tomorrow. This has been a presentation on the only worldwide network dedicated to the game, Golf Channel, part of NBC Sports.